nung mo hay kebo no head san thani kebo rang rok sanjak bwini khanamani Bwswk Kwbwi Bwswk rang sanjak sabana group bai Tripura Sat People Foundation group bai nung 10,000 rang sanjak bwini no samungno nin bwini no tu khankai 10,000 rang mar nai ni sanjak ngai no jotono khanai khana bini nijini khuptino botam saka 10,000 teka rang nin bwini no tu khankai sini group of Tripura Sat People Foundation group of 10,000 teka rang mar nai ni rang le nang Naimani rang khangkai rang khai nangara Hyderabad to thangai najo angdano barboti boti khorjong man angdan direct cycle arung jong police help mana najo police help mana nai hingkangkai police jongno rangki je misar na nangmano 5-6,000 do hisab narak takaisa hingka jagao jodi nono ke borok suba hingka nungbono ta pani ka khorjobo marnai blena aboromai 10,000 rong jadi ang mane o jagao mohima tongo je ang samani ani da ang bono explain khaimani ba ang bono guide khaimani ani da salia na kibo da bujina ranglia na ang to bono amte hinima sebla ang saka nini rang omchugrok thangi mano honi jibon ang sau Pulen sanai nor of video no pulen sino kaham ke nai bujidi kubuja Tripura People Foundation boni yago rang sana nai eba kubuja Tripura People Foundation rang basmi lukono help khai samu khlai phakena tabuk social media kahamte hamya market sajak tomani nuksak tongka phiaba men kokle amono kubama Tripura lukoni khao TPF eba ke Tripura People Foundation mong khana keno jotono khak sangma mano eba ke hamsa mung kubama no Rimani nuksago because Tripura People Foundation lukuni bagi tamu khalai tong nung ang singjoto agini simno khanai nukino tongu haipano asom sake tabuk Tripura People Foundation mongno baksa loko Hamya Sajakha samne region karon tamu hinmale laithani salo khoroksa bukhok nokni bwsano borok Hamya Sajakha sanamai borkni bwsa kalino teino phatar haseo kharithanga Mane bwsano yakar kibiwoi bihik borni bwsa kalino teino phatar haseo kharithanga amaka haikok apro henkaino nokni bwsai phatar haseo bini bihik or bwsa kalino natuna bage Tripura People Foundation ni dara Jhon deorma bai contact lai kok saga a jora dara Jhon saka nini bihik te bwsano Naitugwi karlaine henkai police case rui samukhanya nangnai jodi police rok thik mote samukhaya hankai kisamisa rang rui phano samungma rom lainai abona kari je nijini samung homongno yakari nono logirinai nini bihikno natuk thani logirinai rono charinani khaninani nangnai abage 10,000 sik rang rok nangai mano plus extra pocket money banyo nini aro shape khlai tisai toneti dara Jhon derwa atike saka I yakari klangjanai bwsai ebake chlano dara Jhon deormani ati kono khane chingle agir khawe eba amono kuna hamya hanan ko kya kahamke wan sugi sana kalake nijini samung humu yakare Bwini Bihik bwsanyo natukna bakija phatar hasyo thangmani kalaiba nini borok sekemau hankaiba je lokiri woi natune rongno kisemisa to chari khanina nangnai norakheba bihik bwsai tomo hamya philege walai kaklaidi boikebo nijini kam samung humu yakare Norokni bihik bwsai borotong biango hojakhani sakbati rang kibi Naitugwi karne haja je bihik kemajane eba bwsai kemajane rok janija nukuni borokno Naitugwi karne musongkhe sakbati rang kibi woi janija borokno natuna nangu boja rang kibi woi norokni bihik te bwsaino natuna nangba amot ekdom saya so chini dara baitolte manai shong norwo hankai Tripura People Foundation ni dara Jhon deorma tamo koksaka tamo reply rekha kahme khanawni adi botange rang ni koksaka je o yakar kelangjane bwsaino amo khanama olo nung bahengjak ni bwkhani moteba communication ta pokdi khulumka ang Jhon deborma tini kaisa video nukha a jagao je borok bin bihik be malaiman pore bono khoroksa borok sangka nono saborang 10,000 san nin bihik no Naitugwi na hanai hingka bo Tripura People Foundation ni mungna khasarai so ang borok taman sangka o video nanya di eno video naiman pore ang asarai nyo tamu hni samani no bo tamu hni saka norok kaham ke wan suk naji ha yang masih ke sergisa Oke sampai nono angte kaisa hai jora mana pika nung mo hay kebo no head san thani kebo rang rok sanjak bwini khanamani Bwswk Kwbwi Bwswk rang sanjak sabana group bai
Sama tiga foundation ini baru Tripura Sat People Foundation ni guru bai nung 10,000 rang senda guni nawa samung no nin guri no rutu ikan kai 10,000 rang marana ini sanda gu. Ngai no rutu no kena kena bini ni jini kutu no botam saka 10,000 tega rang nin guri no rutu ikan kai sendi guru bo Tripura Sat People Foundation guru bo suno 10,000 tega rang marana ini. Ngai tabuk sengle rang sina ya no si cengrang room bara ro riwoi diu to ro riwoi no si pura mas ngai sanan bagi segre san hitam mulasa. Nengapun semua tam sana mu. Mungkin kena pakai beda yang kami namun tidak. Masuk tim pakai lagi dalam pakai lampu ya. Nakon, mulai hampai, kaham tong di, sengaseng nayo, sini borok manusia, sini dok kali bagai. Kalau bagai ini singtong, jadi hanya kan yang sudah yang sengaja nih. Kamu kaham tong beri. Aseng dok, do. Nakon, hampai, kita cahaya aja tolong belum kita. Sare mana? Apa no ko an buri tong ma jaga ni bai sam ko thai thang go Boro hinta bo? boro ko haidra go Secunderabad tong Secunderabad gana oin sao Acha. Nangga deng ceranya hananya. jare makai no ko thana ninge dang ba ani soda bo mas 10 tar gani 5-6 mana no amon kayang dong ta Rang le nang nai mananya. Rang kai. Dengara Hyderabad to tanggai. Nah jo ang nana barboti khortong man ang nan direct cycle na. Jhon police help mana na jo. Police help mana nai hingkang kai police jong na rang kije misar na nang man. 5-6,000 do. Ahi ta na rak ta kaisa. Hingka jaga wo jodi nona ke borok suba hingka nang bona ta pani ka khorjo ba mar nai blena. Aboro men 10,000 rom jadi. Hingka 10,000 rom nya khangka nini khorjo. Nako thangkai yang nako sage ne ngote nang gedara Abon sawan nini khorjo tai bat bagi. Tabo 10,000 na on the side narak tondita. Bujika. apa no hino dabole an buri chere hoya ro hi sai tong ko bai sama hin dam ko sai ayo Darai hoya ni sai tong ngong ka ba nang ko ma ka china jang ka ba. Norok nub kana kabuk kana ang mane ozaga wo mohima tongje ang samani ani dang bono explain khaimani ba ang bono guide khaimani ani da saliana na kibo da bujina rangliana ang to bono amte hinima sebla ang saka nini rang omchugrok thangi mano honi jibon ang sau karon starting ni shiming jefro chinro complaint phaika chung bono saka mohai case rogo hongkangkai karon buri borok ni case police case rok police complaint rok nya ka chau ni bo paradigyo police complaint khairka and Hyderabad of thangi police rok baino thangai nin bihik no nang na hariji karon nin bihik to bui bese thangi pai kya hanai tamni boge kok ma sa hangkang kai norok jok to saimana bari rong case belai no karak jodi bri shairka anu joborodosti khayo ba norom pheranai hangkang ko case onek tori thangu moni boge yang bono ma ke guide khemani but bo tam no one sugai Bororong saka bororong hangkangkai TTGS ni Tripura Thancha Welfare Society Hyderabad ni society saban rok jodi sini yangai tongo hangkai thanai December ro jeng Hyderabad to bubagra bai advance steering khanya tongmani bubagra no je mana khai hor nai borok no TTGS rok and borok tabuk mohike Tripura People Foundation ni mungno tola tiklanyan bagi mahe kok sai tongo badna audio bo khana kana keba bong thani kon rangsanya just bono ang guide khaimasi asak nangai mano asak ngai man nei logyo thani boro rok bo at least maila jana mung sungjaga na yadiba bo Bangalore ni simpan tlang thana hanggang kai Hyderabad to thangai mai chanam sungjan tongan nangan yago at least 10,000 le tongan nango moi heni saman sebo khai Tripura People Foundation rangsanon sau angka koyo bobuji mani pano bulung mano ba ang samoni pano bulung man bono rai pano kuna bahai intention kare and kuna bahai jeng mo haike case rokno jeng social media rogo upload khaya because jeng saimano buskango osalang tong bering tong brong ni live tong ko
borok society wala si mung masana jute bahai video rok viral rok ngi thangka hangkai berai peno ang konya musungo Hyderabad society ni borok no please mo hai jodi je kono case angka hangkai social media rogo openly face no show ta khaji tamni bagai hingkai borok bongni society o bong nok nok ni borok lasi jagi mano sekang ni case of hanyong kha borok ni thani te kaisa borok case mamana bo openly social media wa upload khairka Tripura People Foundation thani onek case phayo buskango जों बिजोंतै सामं खायबो दङ जों गंगा borok Naitugwi दङ मानैबो दङ नगा borok हरि दङ बा जों social media show khaya tamni bagai hingkangkai borokni buskango live dङ social media rogo buiphai nog ganani ba bong paran borok society gana gini borok Hinjakmani ke bok lasti mung ma jon so sungam tirong face show khaya angabon konya musungo TTGS team rong thani please je kono ma hike jong pano nangkhan roga sang phunung na musungoi tongkha popularity in bagai phunung na musungoi tongkha kai makang pan blur khai phunung di jodi blur khanya ring yang kai je khanya karang na pan sung di tabo oba hike phunung di karon kebeno chung bodnam khai meya as a society asung sawana hambai